Muaj ib hmo ces Aib Twm txawm hais rau kuv hais tias kom kuv nyob, kom kuv saib ntawv tos Aib Twm, es Aib Twm yuav tuaj tim Aib Twm ib tug phooj ywg yuav tuaj nqa ntawv. Yog li ntawd, Aib Twm kuj hais rau kuv hais tias tej zaum li 10 moos xwb ces Aib Twm rov qab los tsev lawm, Aib Twm mam tuaj nrog kuv nyob. Kuv kuj saib saib ntawv txog 10 moos ua cas tsis hnov Aib Twm hu kuv li. Tab sis kuv kuj tsis hu rau Aib Twm thiab, kuv nyob nyob ib me pliag ces kuv cia li tsaug zog lawm. Kuv tsaug zog lawm ces kuv tsim los thaum ntawd twb yog 11 moos tawm lawm. Kuv thiaj li hu rau Aib Twm. Aib Twm thiaj li, kuv hu ob peb zaug Aib Twm kuj tsis txais, tab sis muaj ib zaug ces Aib Twm txais ces Aib Twm thiaj li teb kuv lub niag suab txhawv qab tsawv. Kuv txawm hais rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, es koj twb los tsev lawm los tsis tau, cas kuv cia li tsaug zog lawm tsis hnov koj hu kuv? Aib Twm hais rau kuv tias, kuv twb los tsev lawm tab sis lig lig es kuv xav hais tias tsam koj tsaug zog lawm kuv thiaj tsis hu koj. Tab sis qhov tseeb tiag yog Aib Twm dag xwb, Aib Twm mus tham hluas nkauj. Lub sij hawm ntawd Aib Twm tseem nrog hluas nkauj nyob. Tab sis kuv kuj tsis paub, kuv xav hais tias yog tiag, kuv kuj hais tias los yog lig lig lawm ces kav liam mas. Wb thiaj li tham tham li ntawd muab xov tooj tua lawm, ua cas kuv cia li pw tsis tsaug zog li lawm. Kuv nyob nyob ib pliag twb txog li 12 moos Aib Twm ho rov qab hu kuv. Aib Twm txawm hais tias kuv puas tau tsaug zog, kuv hais tias kuv tsis tau tsaug zog. Aib Twm hais tias Aib Twm yuav tuaj ua si nram kuv ib pliag kuv puas kam, kuv kuj kam thiab, vim hais tias lawv ces nyob kiag pem peb qaum tsev xwb. Aib Twm kuj tuaj, ua cas Aib Twm pheej ceg tawv, ces kuv txawm tias, Aib Twm, cas koj dag kuv ua luaj, koj twb hais tias kom kuv nyob 10 moos xwb koj los ne, ua cas koj pais ntev ua luaj? Aib Twm thiaj li hais tias, kuv hais li ntawd rau koj tab sis kuv mus txog tid ces kuv tus phooj ywg ho coj kuv mus saib neem ne, wb saib saib neem ces kuv los txog ces lig lig lawm kuv thiaj tsis hu koj. Kuv kuj tsis xav dab tsi kiag li thiab, kuv yeej ntseeg Aib Twm siab kawg nkaus, kuv tsis xav dab tsi li. Nyob nyob ib me pliag, Aib Twm hais rau kuv tias, Nai, kuv thov txim os. Kuv thiaj li tias, Cas koj thov txim na? Aib Twm thiaj hais rau kuv tias, Nai, qhov tseeb tiag tsis yog kuv mus nqa ntawv, twb yog kuv mus tham hluas nkauj xwb. Tej zaum yog kuv dag koj, kuv dag kom koj tos tos kuv es kuv thiaj li npam. Kuv txawm tias, Ua, Aib Twm, cas koj siab phem luaj na, es koj mus tham hluas nkauj qhov twg? Aib Twm thiaj li hais rau kuv hais tias, Kuv mus tham hluas nkauj tom Vias Phas tod, es kuv tso tsheb ceev tsawv thiab ho muaj muaj cov niag qhov taub thiab es kuv tsis nco qab saib, es kuv mus dawm cov qhov taub ntawd kuv vau es raug kuv lub hauv caug kuv lub ris ntuag lawm. Kuv mam li saib kiag ho ntuj, nws lub ris twb ntuag lawm, nws lub hauv caug ces kuj to li tawv qaib mob mob thiab. Kuv txawm tu tu siab rau Aib Twm, kuv thiaj li tias, Aib Twm, cas koj siab phem ua luaj, koj hais kom kuv nyob tos koj, kuv nim tos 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 koj es kuv tsaug zog kuv, kuv xav hais tias ntshe yog koj mus tim koj tus phooj ywg tiag no ua cas koj pais tham hluas nkauj xwb. Kuv txawm quaj quaj ces Aib Twm kuj thov thov txim rau kuv thiab kuv kuj hlub hlub Aib Twm thiab ces kuv hais tias, Aib Twm, kav liam os, tsuas yog hais tias koj rov qab los txog tsev xwb. Aib Twm txawm tias zaum no koj yuav dag kuv thiab tsis dag kuv los, txawm hais tias koj ua tej yam twb tsis ncaj rau kuv los kuv thov kom koj tsis txhob ua tsheb lawm. Ib zaug tsis zoo li ib zaug, kuv ntshai tsam ces lwm zaus ho tsis zoo li zaum no. Es txawm tias koj yuav dag kuv los thov kom koj npam lwm yam xwb, koj tsis txhob vau tsheb lawm. Kuv txawm hais li no rau Aib Twm ces Aib Twm kuj hais rau kuv hais tias, Nai, kuv kuj tsis paub thiab tiag, ua cas yav tag los kuv tham tham hluas nkauj es txawm tias kuv yuav mus tham hluas nkauj qhov twg los kuv twb tsis ua li cas thiab, tab sis ua cas kuv los tham koj es yog hais tias kuv dag koj lawm ces kuv hnov tau hais tias kuv lub siab tsis kaj kiag li. Zoo li kuv hnov tau hais tias yeej yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim xwb, ces kuv yeej tshwm sim teeb meem txhua txhua zaus li. Zaum no mus ces kuv tsis dag koj, txij no mus ces kuv tsis dag koj lawm. Kuv kuj zoo zoo siab kawg. Hmo ntawd Aib Twm kuj tau nrog kuv pw lawm thiab. Tag kis sawv ntxov Aib Twm mam li pais tsev. Wb kuj tau ua nkauj ua nraug zoo zoo li ntawd los ua ntu zus los Hmoob. Los txog rau thaum lub sij hawm uas peb twb xeem xeem ntawv lawm, lub sij hawm ntawd ces cov uas kawm mos rau mos tsib tej ntawd lawv twb xeem ntawv tag lawm, tab sis tseem tshuav peb cov uas xeem mos xya es xeem cob xam ntawd. Lub sij hawm ntawd Aib Twm lawv los lawv kuj xeem ntawv, peb los peb kuj xeem ntawv. Thaum uas peb xeem ntawv tag lawm ces Aib Twm lawv los Aib Twm kuj mus tsev lawm, ho kuv kuj nyob rau nram peb lub zos. Thaum Aib Twm mus txog pem tsev lawm ces Aib Twm kuj muaj hauj lwm ntau ntau. Lub sij hawm ntawd Aib Twm kuj tab tom ua lawv lub tsev uas yog lawv tseem nyob rau tam sim no thiab. Nyob pem Aib Twm lawv lub zos ces tsis tshua muaj xeem nyas, Aib Twm kuj tsis tshua sau ntawv rau kuv. Wb kuj tsis tshua sib sau ntawv, tsuas yog hais tias tsaus ntuj ces mam li sib hu li ntawd xwb. Wb kuj ua nkauj ua nraug zoo zoo li ntawd, yeej xav hais tias kav liam es cia kuv txhob mus kawm es cia wb sib yuav. Tab sis nyob rau xyoo ntawd ces kuv tus niam hluas ho mus yuav txiv lawm thiab. Yus yog me nyuam yaus ces yus tsis paub, tab sis tej laus hais tias yog ib tsev neeg twg es muaj ob tug neeg mus yuav txiv lossis yuav poj niam ib xyoos ces tsis zoo, es yog yuav yuav los cia lwm xyoo kom tawm xyoo tshiab es wb mam li yuav. Ces kuj tau ua li ntawd. Nyob li ntawm peb ces xyoo ntawd peb xeem tag ces kuv kuj tsis mus xeem, kuv kuj tsis mus xeem nyob rau hauv nroog Vias Cas. Ho kuv cov muj lawv sawv daws ces tej zaum lawv kuj npaj ub npaj no, lawv kuj npaj yuav tuaj mus xeem nyob rau hauv nroog Vias Cas. Tab sis kuv thiab Aib Twm wb ces wb xav hais tias cia wb sib yuav xwb es cia lwm hnub mam li mus kawm lwm yam los pab rau wb lub neej. Kuv txawm tsis tuaj xeem nyob rau hauv nroog Vias Cas. Twb rov qab kawm ntawv lawm, twb rov qab txog lub caij kawm ntawv lawm. Xyoo ntawd Aib Twm lawv ib txhia muj ces kuj kawm tiav lawm, ho ib txhia ces kuj mus nyob rau lwm qhov. Kuv thiaj li hais rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, xyoo no es tshuav koj ib leeg xwb, koj cov muj ntawd los lawv twb kawm tag thiab lawv mus nyob lwm qhov lawm. Xyoo no koj tsuas kawm ib phav hias xwb, ib phav hias ces koj twb mus fwj ngas lawm. Yog koj tsis xav li cas ces koj tuaj nrog peb nyob kawm ntawv xwb mas. Aib Twm thiaj hais tias, Ua li ko los tau, tab sis xyov koj niam nkawd puas kam es. Kuv thiaj li hais tias, Ces kuv mam li hais kuv niam nkawd seb nkawd puas kam os, yog nkawd kam ces koj tuaj nrog peb nyob xwb. Kuv thiaj li tau hais kuv niam nkawd, kuv niam nkawd kuj kam thiab. Nyob rau xyoo ntawd Aib Twm thiaj li tau tuaj nrog peb nyob hauv tsev tuaj kawm ntawv. Wb kuj nyob nyob ua ke li ntawd, kuv ces yog thaum kuv tsis ua dab tsi kuv kuj nrog kuv niam mus teb, mus ub mus no. Ho yog hais tias tsis mus dab tsi ces kuv kuj ua zaub ua mov tos rau lawv cov kawm ntawv ntawd los noj. Wb nyob nyob muaj ib hnub, hnub ntawd wb da dej, wb da dej tag wb tab tom ntxhua tau ib thoob khaub ncaws, wb yuav coj mus ziab. Kuv tus tij laug uas mus kawm ntawv nyob rau sab Nyab Laj txawm hu los rau kuv hais tias, Koj tus niam hluas mus yuav txiv lawm es thaum twg koj mam li mus na? Kuv thiaj li hais tias, Xyov, ntshe txog 30 no mam mus pob. Kuv tij laug thiaj li, Koj yuav yuav txiv xwb los koj yuav mus kawm ntawv na? Kuv thiaj li teb rau kuv tij laug hais tias, Es yeej xav mus kawm ntawv kawg tab sis tsis muaj nyiaj thiab ho tsis tau mus xeem thiab ces ntshe tsis mus lawm as. Kuv tij laug thiaj li tau hais tias, Yog kuv muab thwm rau koj no koj puas mus kawm ntawv na? Kuv thiaj li hais tias, Mus ho, yog hais tias koj muab thwm no kuv kuj mus, vim tias tau kuv tsis mus los twb yog tsis muaj nyiaj kuv thiaj li tsis mus. Kuv tij laug thiaj li hais tias, Koj lub npe twb tawm mus kawm ntawv nyob rau hauv Vias Cas ne, pais kawm xeeb veb lob, koj lub npe puas yog hu ua Nas Mis no mas, cas koj tsis mus saib li? Ces kuv txawm tias, Es ob hnub ntawd kuv twb mus saib ib zaug, tab sis mas tsis pom tawm kuv npe, pom tawm peb txhia muj xwb, lawv tuaj kawm rau sab Nyab Laj ko lawm, kuv thiaj xav tias ntshe tsis tawm kuv npe no. Vim tias ob hnub dhau los ntawd kuv thiab Aib Twm wb kuj tau mus saib npe, cov npe uas yog tias xeem tau qhab nes zoo ces nom tswv yuav muab ib txhia thwm rau lawv mus kawm, tab sis tsis muaj kuv npe, ces kuv twb xav tias ntshe tsis muaj kuv npe lawm. Ces kuv thiaj li hais tias, Ob hnub ntawd kuv twb mus saib tab sis tsis muaj kuv npe es kuv thiaj li tsis mus. Kuv tus tij laug ntawd thiaj hais tias, Xub ntawd yog xus ib, ntsis no rov qab tawm xus ob no lawm twb muaj koj lub npe, rov qab mus saib es mus khiav ntawv mus kawm ntawv os. Yog li ntawd kuv thiaj li zoo zoo siab thiab kuv thiaj li hais rau Aib Twm hais tias kom Aib Twm nqa cov khaub ncaws mus ze, kuv nrog kuv tij laug tham. Kuv thiaj li tau los pem tsev mov no nrog kuv tij laug tham tham, ces Aib Twm los Aib Twm kuj tsis mus ze khaub ncaws, Aib Twm thiaj tau lawv kuv qab los. Thaum kuv nrog kuv tij laug tham tag ces kuv saib Aib Twm, Aib Twm yeej nyuaj siab kawg. Aib Twm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho, Aib Twm tsis hais lus rau kuv. Kuv thiaj li hais rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, yog hais tias kuv mus kawm no koj puas kam os? Koj puas kam cia kuv mus kawm os? Aib Twm thiaj hais rau kuv hais tias, Naib, kuv tsis xav kom wb sib ncaim, kuv tsis xav cia koj mus kawm. Tab sis mas kuv kuj khuv xim kuv txoj kev kawm thiab. Kuv muab xav xav lawm, kuv twb rau rau siab kawm puag thaum kuv kawm hoob ib los ti nkaus hoob 12 no, kuv siv sij hawm rau kuv txoj kev kawm twb ntev tshaj plaws. Es zaum no yus ho yog tus uas lawv xaiv mus kawm lawm thiab, ces ntshe kuv yeej yuav mus kawm xwb. Ces ob hnub tom qab Aib Twm wb kuj tau rov qab mus saib npe seb puas yog kuv lub npe tiag tiag. Zaum no mus saib ces yog kuv lub npe tiag tiag lawm. Yog Yog li ntawd, kuv hais tias kuv yuav mus kawm kuv tus tij laug hlob, vim hais tias yog tias yuav mus kawm ces yuav tau khiav ntawv thiab. Kuv kuj tsis paub tias yuav khiav ntawv dab tsi. Kuv tus tij laug hlob thiaj li los hais rau kuv hais tias, koj tawm npe mus kawm tab sis pais kawm xib mej lob xwb. Xib mej lob es yog koj kawm tag koj tau ua hauj lwm hauv lav ces kuj zoo, tab sis yog koj tsis tau ua hauj lwm hauv lav ces nrhiav hauj lwm nyuaj nyuaj kawg li. Yog koj yuav mus kawm ces koj txawm mus kawm phas xas Suav xwb. Tab sis kuv txawm hais rau kuv tij laug hais tias, es kuv kuj tsis paub hais tias zoo los tsis zoo thiab. Tab sis yog mus kawm phas xas Suav, mus kawm nyob rau sab nraud xwb tsam them nyiaj ntau ntau, qhov kuv tsis pais xeem no ces twb yog ntshai ntshai tsam tsis muaj nyiaj mus kawm es kuv thiaj tsis mus. Qhov no yog lawv muab thwm tuaj ces lawv ho xa yus mus kawm xwb, yus them nqi kawm los them tsawg tsawg thiab lawv ho tseem yug yus thiab, ces kuv thiaj xav hais tias yuav pais kawm qhov no. Ho yog mus kawm lwm yam ces kuv ntshai tsam tsis muaj nyiaj kawm xwb os, kuv thiaj hais li no rau kuv tij laug. Ces wb tham tham li ntawd tag, kuv tus tij laug uas nyob nram Nyab Laj thiaj rov qab hu los rau kuv hais tias, koj twb mus khiav ntawv tag lawm los? Ces kuv txawm hais tias, es kuv tsis paub thiab, tab sis tij laug hlob hais rau kuv hais tias kawm xib mej lob xwb, tsam lwm hnub kawm tag tsis tau hauj lwm no tes kuv puas mus kawm los tsis mus. Kuv tus tij laug thiaj li cem cem kuv hais tias, ruam, kav tsij mus los mas, neeg coob li coob yeej tsis paub hais tias yus kawm tag yus yuav tau los tsis tau. Leej twg los yeej tsis paub, kav tsij pheej mus mus kawm. Yus twb yog ib tug uas lawv xaiv tau es lawv thiaj li muab rau yus mus kawm, neeg coob li coob lawv twb xaiv tau yus lawm. Kav tsij mus, txawm tau tsis tau los kav tsij mus kawm ua ntej tso. Koj tsis mus kawm ces koj haj yam yuav ruam tshaj qub los mas. Kav tsij mus khiav ntawv es mus kawm, yog tij laug hlob tsis kam mus khiav ntawv rau koj, muab xov tooj kuv mam nrog tij laug hlob tham seb. Ces kuv txawm hais tias, aw, ua ntawd mas, yog ntawd ces kuv mam li mus khiav ntawv. Kuv tus tij laug hlob rov qab los tim tsev, kuv thiaj hais rau kuv tus tij laug hlob hais tias ntshe kuv yuav mus kawm xwb. Kuv tus tij laug hlob thiaj li hais tias yog kuv yuav mus kawm xwb ces cia nws mam li nrog kuv mus khiav ntawv. Nws thiaj li tau nrog kuv mus khiav ntawv, khiav kuv tej npam pab cam tua, khiav kuv tej ntaub ntawv tej chaw nyob. Thaum wb khiav ntawv tag ces kuj tos hnub uas kuv yuav tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog Vees Cas lawm xwb. Nyob li ntawm Aib Twm, Aib Twm chim chim siab, Aib Twm nyob tau tib tug niag uas ntshaus ntsho nyob siab ntxiag xwb. Hnub uas kuv yuav tuaj kawm ntawv lawm tiag, kuv niam nkawd kuj tau hais rau Aib Twm hais tias kom Aib Twm tsis txhob xav li cas thiab cia kuv tuaj kawm ntawv. Es yog hais tias Aib Twm ho nyiam thiab hlub kuv tiag, yuav yuav kuv tiag tiag no los kom Aib Twm ho mus coj Aib Twm ib tug kwv tij tuaj hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib los, hais tias Aib Twm yeej yuav yuav kuv xwb no ces nkawd yeej yuav saib kuv rau Aib Twm xwb. Dhau hnub ntawd mus, yuav txog lub sij hawm uas kuv yuav mus kawm lawm tiag tiag. Nyob rau hmo ntawd Aib Twm thiab kuv wb thiaj li tau caij ib lub los thij mus ua si rau nram lub a nub xaus vaj lis uas yog dhau tab laj pais nrad. Aib Twm, koj puas tseem nco qab lawm os? Ntshe koj twb tsis nco qab lawm. Nyob rau hmo ntawd wb mus txog nrad ces wb tham tham ib pliag ces Aib Twm quaj quaj kawg, ho kuv los kuv yeej quaj quaj kawg li thiab. Wb nim tham tham txog txoj kev sib ncaim txoj kev sib nco. Kuv nim hais rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, koj txhob xav ntau ntau, txawm tias kuv mus kawm los kuv yeej ua siab zoo rau koj. Koj nyob tos kuv, kuv yeej yuav rov qab los xwb. Wb txawm tham tham li no, Aib Twm ces Aib Twm twb hais tsis tau ib los tseem ceeb, Aib Twm quaj quaj, kuv los quaj quaj kawg. Dhau ntawd los txog lub sij hawm uas kuv tuaj kawm lawm tiag, kuv twb npaj kuv tej khoom tag. Hnub ntawd Aib Twm lawv kuj mus kawm ntawv lawm thiab. Kuv npaj kuv tej khoom tag ces ib txhis txog moos uas kuv yuav mus lawm, Aib Twm lawv kuj los tsev. Kuv niam thiab kuv tus tij laug nkawd kuj tau xa kuv tuaj nce tsheb me lawm. Aib Twm wb txawm sib ncaim hnub ntawd.